Naammagittarnassaqaaq. Erininassaqaaq atoqqilernissaa. Immap naqqatigut kaapili sapaatiuppamiit suliarineqalerpat Kujataani internettikkut attaveqaatit kipisaqattaalissapput. Taamaammat kujataamiorpassuit naammagittassusaat misilinneqartussanngorpoq. Aasaanerani Qanorooq ualikkut immiuteriigaq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Una angut immaqa amerlanerit ilisarinngilaat. Taannali tassaavoq USA-mi præsidentip Danmarkimi aallartitaa Alan Leventhal nunatsinnut tikeraaqqammersoq. Tikeraaq tornaarniarluni nunatsinnukarnerarpoq. Aammali allanik siunertaqartoq tusagassiortoq atuakkiortorlu Martin Breum KNR-imut naliliivoq. Præsident Joe Bidenip Danmarkimi aallartitaa Alan Leventhal nunatsinnut sapaatip akunnera kingulleq tikeraarpoq. Maaniippunga tasernaariarlunga. Uannut pingaarnerpaaq tassaavoq Kalaallit Nunaannut attaveqarnitta inerisartuarnissaa. Taamaattumik maaniinnera nuannaaqaara. Taama 70-inik ukiullip USA-mit aallartitap oqarnera tusagassiortup atuakkiortullu Martin Breumip ilumoornerarpaa. Han kommer for at forstå, hvad er det for Kalaallit politikerii aqutsisuusut inuussutissarsiornerullu iluani aamma ilinniartitaanikkut qanoq ittumik suleqatigiikkusunnersut paasiniarlugu tikeraarpoq. I Washington. Alan Leventhal Danmarkimi aallartitassatut USA præsidentianit Joe Bidenimit would be the most significant ukioq manna juunip qaammataani toqqarneqarpoq. Nunatsinniinnermini paasisani Amerikamut Washingtonimut apuukkumaarai Martin Breumip qularinngilaa. Og så skal han melde hjem til Udenrigsministeriet og de andre. Kalaallit suut kissaatigineraat nunanut allanut ministereqarfimmut Washingtonimut nalunaarutigissavai paasiniarneqassaarlu nunat marluk akornanni qanoq attavigiittoqassanersoq. Taannaannaanngilarli. I det sekund, at amerikanerne skulle Amerikamiut Kalaallit Nunaanni sakkutooqarnikkut annertusaanissaat pisariaqalissagaluarpat tamannalu qaqugukkulluunniit pisinnaammat aporfissaqannginnissaat pingaaruteqarpoq, taamaalilluni ingerlaannartumik isumaqatigiissusiortoqarsinnaaniassammat. Assersuutigalugu USA Ruslandimit Kinamiilluunniit saassunneqassagaluarpat nunarput illersornikkut pingaaruteqartuusoq Breumip erseqqissarpaa. Det kan blive akut vigtigt. Tamanna Ukrainemi sorsuttoqarnerani erngertumik pingaaruteqartorujussuanngorsinnaavoq. Alan Leventhalip nunatsinniinnermini Naalakkersuisut siulittaasuannik ilaatigut naapeqateqarpoq, tassani nunatta anguniagai pillugit oqaloqatigiillutik. Kalaallit anguniagai suunersut tusarnaarnissaat siunertaraara. Taakkununngalu anguniakkanut tapersersuinitta suliniutiginissaa. Aamma anguniakkat anguneqarnissaannut qanoq ikiuisinnaanerluta paaserusullugu tusarnaarpunga. Oqaloqatiginninnikka taakkuninnga anguniagaqarnermiipput. Thank you very much. Martin Breumip atuagaq taamani Trumpip Kalaallit Nunaat pisiarinialeraluallarmagu ilaatigut atuakkiarinikuuaa. Ilulissarmiut ilarpassui nunatsinni angutit inersimasut isikkamik arsaallutik ajugaaniutivinneranni isiginnaaleruttortut nunap timaani pujoqqernertut takussaavoq. Takornariartitsiviup World of Greenlandip illuaraa illoqarfimmit 12 kilometerinik ungasitigisumit ikuallattoq kingorna paasineqarpoq. Illuararli ukiukkut unnuiffigineqartartoq qanoq ililluni ikuallalersimanersoq suli paasineqanngilaq. Taama pisoqarnera eqqumeeqaaq, illuaqqamimi sarfaqaranilu ikuallagisoqanngilaq, World of Greenlandimi pisortaaneq Asger Køppen KNR-imut taama oqarpoq. Aamma Ilulissani politiit illuaraq taanna qanoq ikuallalersimanersoq nassuiarsinnaanngikkallarpaat. Uppernarsaataasinnaasunik katersuiartorluta unnuisarfimmeereerpugut. Taakkualu qanorpiaq pisoqarsimaneranik paasiniaanitsinni iluaqutigerataannaavagut. Danmarkimili politiit teknikerisa ikiortiserinissaat pisariaqalersinnaavoq. Ilulissani politikommissæri Palu Eriksen taama oqarpoq. Qujanarlu partiinut tamanut. Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni ilaasortaatitaanni tunuarniuteqartut ilaqqipput. Tamatumuuna tunuartut tassaavoq Ittoqqortoormiineersoq Charlotte Pigge, Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Charlotte Picki Inatsisartunut siorna qinersisoqareersoq naalakkersuisunngortitsinerup kingorna sinniisussaagami Inatsisartuni ilaasortanngorpoq. Taassuma ukioq ataaseq sinnerlugu Inatsisartuni ereerluni ilaquttani meeqqanilu pingasut piffissaqarfigilluarnerujumallugit tunuarniuteqarluni nutaarsiassaqartitsivimmut nassuiaatigaa. Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni siorna ilaasortanngortut marluk allat, tassa Sofia Geisler aamma Pipaluk Lynge Rasmussen, allanik suliffittaarnertik peqqutigalugu aamma siusinnerusukkut tunuarput. Taavalu naggasiutissatsinnut aamma nutaarsiassiinerput aallartimmat qulequtarisatsinnut saassaagut. Kujataamiorpassuit naammagittasusaat misilinneqartussanngorpoq. Immammi naqqatigut kaapili sapaatiuppat ullaatungaaniit suliarineqalerpat Kujataani internettikkut attaveqaatit kipisaqattaalissapput. Kaapilimik iluarsaassineq unnummut aallartinneqartussaagaluarpoq, silali peqqutigalugu sapaatiuppat aatsaat aallartissinnaasoq Tusassimit ualisoq nalunaarutigaat. Aliikkutassat assigiinngitsut makkua internettikkut imaaliallaaneq aaneqarsinnaasut. Suliffissanik ujaasivunga. Augusta Poulsenip ullutsinni pinngitsoorsinnaanngilai. Isiginnaagassat atortukuluusarpara Netflix, YouTube taakku. Imaatigullu kaapili iluarsaaneqalerpat attaveqaatillu kipisaqattaalerpata Augusta Poulsen kujataamiorpassuillu internetsimik nalinginnaasumik atuisinnaajunnaasapput. Naammagittarnissaqaaq. Erininassaqaaq atoqqilernissaa. FIFA, Fortnite. Qaqortumi meeqqat inuusuttuaqqallu sukisaarsartarfiani uani aliikkutassat assigiinngitsut internet atorlugu aaneqarsinnaasut aamma pinngitsoorneqarsinnaajunnaarsimapput. Annerusumik spillertartunut, filmertartunut, YouTubertartunut, taava pingasunngornerminngaanniit tallimanngorneq arfininngorneq ilanngullugu diskotek, nipilersuutinik tassa internetsininngaanniit assigiinngitsunik aallerfigineqartarpoq tusarnaassagaanni. Susassaqartitsinerit assigiinngitsut inuusuttorpassuit immaqa qangattoornerusutut isigisaat aamma pilersaarusiorneqareersimapput. Multibanemi arsartitsinerit, aktivitetit assigiinngitsut, pinnguartitsinerit assigiinngitsut, tamakku ingerlaannassapput internetteqanngikkaluamik. Imaatigut kaapilip iluarsaaneqarnerata nalaani annerusumik angerlarsimaffinni atuisut malugissagaat Tusassip Kujataani immikkoortortaqarfiani uani aqutsisoq nassuiaavoq. Una suliaq aallartinnginnerani downloaderinissaq, opdatererinissaq atortutigu iPad mobiili imaluunniit serianik aallernerit. Suliffeqarfiilli sapinngisamik eqqorneqarsaarneqarput. Suliffeqarfiit taakku salliutinneqaramik attavitsik, salliunneqarnerani tassani attaviit ajunngitsumik ingerlanissaat naatsorsuutigivaat. Internetsimullu attaveqaatit iluarsineqapallassasut Tusassip atuisullu neriuutigaat. Soorunami ajuusaarutigivarput kupersaqqusarsuut arriillinerit taakkua suli neriulluta naammagittanngaarluta tamatta uanga aamma atuisuugama, atussagipput. Neriuppunga suliarineqarnera erniinnarakkit naammassipallassasoq. Aammami internetteqanngikkaluartorluunniit filmertoqarsinnaajuaannarpoq. Internetteqanngikkaluarpalluunniit tassa DVD-rteqarsinnaavoq. Piareersarfigivisi taakku? Taakku qangarsuarli piareeqajuarput. DVD-llu aamma allat internetteqanngikkaluarluni aliikkutarineqarsinnaasut piareersimatinneqaannarallartariaqassagunarput. Silami pissutaalluni kinguaattoortoqassanngippat immap naqqatigut kapilimik iluarsaassineq sapaatip akunnerani marlunnik sivisussuseqassasoq Tusassimiit naatsorsuutigaat. Silali aamma tassani apeqqutaasorujussuussaaq. Qujanartumimmi internetteqanngikkaluarluni Qanorooq Radioavisilu isigiinnaarneqarlutillu tusarnaarneqarsinnaajuaannarmata. Ilanngullugulu ilisimatitsissutigissavara aasaanerani Qanorooqartitsinerput ullumikkut naggataarmat. Taamaalilluni Qanorooq tamakkiisumik sivisussusilik toqqaannartorlu ataasinngorpat aallartissaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.